Cale s'artista chi t'at costruidu proite a forma conica ti at fatu. Si domandat donzunu chi ti at bidu pro cale iscopu ses istadu adatu. Crudelmente formatu in modu istranu ite fis tumba presone o palatu. Forsis carchi tèmpiu paganu o il fortezza pro cumbattimentu o residenza de calchi sovranu. O innalzadu t'an pro monumentu de goi fraigadu a crastos mannos pro non ti mover ne abba e nen bentu. Mancu chin su passare de sos annos non t'an sas tempestas pudrigadu sempre bestidu in sos matessi pannos. Pro nch'aer cussos codulos pigadu deven essere istados zigantes o a forza 'e levas ti an fissadu. De cale istirpe fin sos abitantes fin de sa ratza nostra o diferentes de istatura media o bastantes. De positivu no s'ischit niente senza progetu de ingenieris ana fatu cust'opera potente. A cando 'enin sos istranieris preguntan su nuraghe ite presentat nois semus che issos foristeris. De sas fotografias si cuntentan no li potimus nudda ispiegare est totu vanu su chi si cummentat. Possat sa zente immaginare Ridende ti de tantu attribuire Sos annos benin torran a passare Nois su segretu senza ischire.